Enga' bilân ghulâ sè èoperasi orèng, kajâ' ngambul. Ho, ko' sè ngonca' korang ollè 3 taon. Mapa ghering? Dhu, sangghu èkanèyat ghering dâ' iyâ kana. Jhâ' mon orèng. Èsambiyâ bân infus dâ' iyâ. Kè Malik Sanusi mangkèn nelpon ka ghulâ. Mara kè ko' aghâbâyyaghi video kè ko'. Arapa ko'? Yâ orèng maksa pakon roko' sora pidato. Yâ marèn. Ngono, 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 kok operasi? Operasi jantung lah beliau itu. Operasi jantung Kè Malik Sanusi. Mangkèn yèrèng duwâ' jantung. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para habaib sè rabu è malem arè samangkèn, sè sami-sami kita muliakan para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondhuk pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus guru mulia kita, Kiai Haji Muhammad Hasan Naufal. Alhamdulillah, ghellâ' ghulâ tapangghi, parappa'na cè' jhudhuna. Pagi ceramah bân beliau, mangkèn ceramah bân beliau. Ghulâ ghellâ' akoto' ka beliau. Ajunan jhâ' sakèng binè' ngandung lalambâ'. Jhâ' cè' raddhinna bânnè ghântheng raddhin. Malar moghâ raddhin ghântheng luar dâlem. Amin. Semoga beliau sehat, panjang umur. Kaulâ ajunan mèlo barokana. Keluarga besar beliau yang juga ikut hadir malam hari ini, tanpa terkecuali sè sadhâjâna abdhina jhughâ molja'aghi, para guru ngaji, tokoh agama, tokoh masyarakat, pengurus Nahdlatul Ulama, bagus dari MWC maupun ranting, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Sahibul Hajah, sè malem arè mangkèn ka'dinto mabâdâ peringatan Maulid Nabi sekaligus peringatan 1000 arè dari almarhumah Ibu Hajah Sabiyah. Sè ngonjhâng kaulâ, Mas Samsuji. Sè berangkat dâ' ka Madhurâ langsung, wah, èjemput langsung, wah, mangkèn hadir kaulâ. Sè molja para pecinta Nabi, para pecinta Rasul, sè tergabung neng Tamru, Majelis Ta'lim wal Maulid Raudhatul Ulum, malar moghâ terros istiqomah. Tadâ' ambuna. Kita èngghi, yâ, bhâghus. Ètaghi malolo kok. Bi' beliau, sènga' 2027 jhâ' kaloppaè. Ghulâ janji ka beliau. Èngghi, dhâr ghi' odi'â ghulâ. Kita kok la tadâ' masa' padin dhâddhina pidato. Samoga terros istiqomah. Tanpa batas, ghulâ bân sampèyan bhâkal bâdâ milad, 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 milad. Kita meninggal, anak-anak kita yang akan melanjutkan. Amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tanpa terasa kaulâ bân ajunan ampon memasuki bulan Rabiul Awal. Sè malem mangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan amolodhân. Ta' kobâtèr bân Tamru. Adâ' bulânna molodhân. Bân bâdâ papangghiyân, molod. Bân bâdâ papangghiyân, molod. Dhâddhi mènabi dhimèn namong bâdâ dhâbu, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Ghuru lambâ' bhânta malolo, mangkèn terbukti. Jhâ' sakèng abâ' mabâdâ molodhân bân bâkto, bân bâkto, bân bâkto, bân bâkto. Arè hakèkat wajib. Lambâ' ghun bhânta ghuru. Masalah, wah, molod bân bâkto dâ' iyâ. Ternyata mangkèn terbukti. Sèra ka'dinto para rabu salah satu yang melakukan. Kaulâ bân ajunan sè tergabung nèng è dâlem Tamru ka'dinto. Tepuk tangan. Guh, mon pas ètarèma ta' èngghi, bâ, ghu' lagghu' èsarè sareng Kanjeng Rasul. Alhamdulillah, amin. Ya Rabbal Alamin. Kepala dhisa èsarè, kaulâ bân sampèyan èsarè, kabbhi èsarè, sèra sè toman apidato è Tamru èsarè. Sè ghellâ' kok malè-mèlo rowa. Tako' sampèyan malolo sè èsarè pas ghulâ pacècèr, waduh, pas ghulâ. Karena kita kayak itu kan sèttong sè èsarè ghu' lagghu'. Apa? "Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sa'irin." Nèka kan sè èsarè ghulâ bân sampèyan. Nyarè napa? Nyarè bendèrana Nabi Muhammad. Kan itu kan? Nyarè bendèrana Nabi Muhammad. Tapè nyo'on sapora, ghi. Tarè. Ano, abân tadâr-sadaran, ro. Nèka kabbhi kan tadâ' sè toman tapangghi, ro. Termasuk. Ghulâ tako' mon sè panèka, laèn nèka. Laèn, arè laèn, ta' langkong. Palaèn, deh. Anèka Kiai Habib, Habib nèka palaèn. Iyâ. Arowa polè kobhurân. Anèka teppa' ka pangajiân dunia akhirat nèka, ra. Kita berada di dunia, penonton bâdâ nèng akhirat polè. Jhâ' semma'. Sè nga' ngèrset. Semma' kok cè' semma'an, yu. Cè' apolong, yu. Buh, karè ngalè, Bu. Ngètèk kok. Nèng lorong ngètèk kok polè sè nèng dhisa. Iki kan? Nèka pangajiân dunia akhirat. Dhâddhi pompong kita ngèrset ka akhirat. Pompong kita èomomaghi. Tor yap-siyap, yap-siyap, yap-siyap. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan noro' Tamru panèka dâ' remma sè pas terros nèng dâlem atè cakka' cinta dâ' ka Kanjeng Rasul. San la maso' ka kassa'. San la karè thok-petthok, ro. Ta' langkong nyo'on sapora. Bhâdhân ghulâ bân sampèyan ècapo' loka sakonè', padahal nèng lowar èkennèng angèn. Padahal bâdâ obât, bucco' nè. Sampè' aola. Ah, bâdâ dhisa. Adâ, aduh. Bâdâ ngètèk ka kèya, wa. Ghulâ bân sampèyan la maso' ka kassa'. Bucco' nè. Tapè ternyata, "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tublihi." Mon can cengngeng, ta' ngartè rè, kan. Saporana, Gus. Jasadun, bhâdhân. Tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi. Sè nancep koko cintana Nabi Muhammad dâlem atèna, nèng atèna bâdâ cinta ka Nabi Muhammad. Nancep luar biasa. Wallahi, demi Allah. Èsaksè'è bân ulama. Wallahi, demi Allah. Annal arda, songghuna bhumè, la tublihi, ta' kèra bisa maancor bhâdhân panèka. Kobâsana, yu. Anapa ma' sapanèka? Bânnè todus ka sampèyan, ro, Ka'. Todus ka Muhammad, ka Nabi Muhammad sè bâdâ dâlem atè karowa. Mon sampèyan bân ghulâ. Ya, pèpè' diriku. Mon la maso' dhâsar. Mara yu ngambuwâghi, tegghu sakèlan. Jago ta' nampessa ngara. Wih, Mungkar Nakir, ya. Wah, bân rèng Madhurâ paghi' èobâ nyaman Mungkar Nakir. Bân Nakiron. Adhu. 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 Ta' langkong nyo'on sapora, para tarètan, ta' langkong. La dhung-kadhung èonjhâng bân Gus Boy. Ta' langkong. Dâ' remma ghulâ sè ajâwâb bân sampèyan partanya'anna malaèkat, mon ta' sesuai bân lakona, mayu. Mayu, mon èsep molè, mayu. Kemudian pengajian nyeng-cengengan dâ' iyâ. Mara. Bângala ajâwâb. "Man rabbuka?" Sapa Pangèran bân Musleh? Masa' bângal Musleh ajâwâb, "Allah Pangèran kaulâ." Mon Musleh ta' toman ngadhep. Mon Musleh ta' tao ngadhep, ta' tao abhâjâng, bângal Musleh ajâwâb, "Allah Pangèran kaulâ." Ghi' ta' ajâwâb, la nampes. Jhâ' la ngala' orok bân, Lè. Bân ta' tao abhâjâng. Ngoca' dâremma, ghulâ. "Wa man nabiyyuka?" Sapa nabina bân Musleh? Masa' bângal ghulâ tegghes. "Nabi kaulâ, Nabi Muhammad, malaèkat." Mon tadâ' sè ètoro' dâri lalampana. Mayu. Mayu, san-mèsan èsep rèya. "Wa ma qiblatuka?" Dimma kiblat bân Musleh? Apa kiblat bân Musleh? Masa' bângal Musleh ngoca', "Al-Ka'batu kiblati." Mon Musleh ta' toman mustaqbilal kiblah. Cengngeng polè. "Wa ma imamuka?" Apa imam bân Musleh? Masa' Musleh bângal, "Al-Qur'anu imami." Mon Musleh dhibi' ta' toman maca'an Qur'an. Èsabâ' nèng è romana, dâlla ambung ghulâ è romana. Jhâ' Qur'an ghuru èpatoron, wahyu pertama, aro bânnè dho, Iqra. Iqra, bacalah, bânnè dho, sabâ'lah. Kodhu kori, abânnè wudi. Mara, mara, san-mèsan anu rè satèya la. San-mèsan sampèyan ma' èonjhâng. "Wa man ikhwanuka?" Sapa tarètan bân Musleh? Masa' bângal Musleh pas ngoca', "Al-mu'minuna wal mu'minat wal muslimuna wal muslimat ikhwani." Tarètan kaulâ rèng Islam lakè' binè', rèng mukmin lakè' binè', ghânèka tarètan kaulâ. Masa' bângal Musleh ajâwâb nga' nèka, "Mon mabârâ' èkamoso, malao' èkamoso, madâjâ èkamoso, matèmor èkamoso, mabârâ' èkamoso." Yâ la rèpot ko' sè ama'na rèya, sè akopa' rèya apa pelaku, apa korban? Rèpot sè ama'na rèya. Apa korban, apa pelaku, ding? Oh, korban isi ya, korban. Korban. Mana? Mon èkamoso kabbhi, madâjâ, malao', mabârâ', matèmor. Rèng Islam tarètan kaulâ. Mon malaèkat adhâbu, "Can sapa jhâ' bâ'na amosowan bân orèng, bân?" Mara. Mayu dâmma. Wah, la ta' bisa ghuli, ro. Can molè, can sè matè. Bâtowa bân lè bâgi ta' tao. Dhu, lagghu' bân niku. Pas matowa bâ'-abâ'na ghi' can maca talqin. Kè' ghen, ajunan sekkun maca talqin. Abdhina kadhâng todus maca talqin, Gus. Pas ngoca'na. "Idza ja'akal malakanil muwakkalani bik, wa huma Munkarun wa Nakir, fala yufzi'ak, wa la yurhibak, fa innahuma khalqun min khalqillah." Sè nyaman, yâ. Sènga' tarètan, marèn jârèya mon bâdâ malaèkat duwâ' dâteng, jhâ' ko'-tako', yâ. Jhâ' tek-ngètek, yâ. Jârèya Mungkar Nakir padâ makhluk Allah kèya. Jhâ' sè matè. Iyâ, polana ta' matè dhibi', yâ. Padâ bân rèng ghering èsapot, yâ. Sabbhâr. Iyâ, polana ta' ghering, Bang. Yâ, adina rè. Ancep, yâ, adina rè, nyo'-nyo' rè. Haram ngètek san maca talqin. Ghulâ san dâpa' ka ghânèka ghulâ sè ngètek. Mawa matowa engko'. Paènga' ghulâ nèng Tanbihul Ghafilin ghulâ bâdâ orèng. Bâdâ orèng tèngghi, bâdâ rèng matè ètangèsè. Pas ngoca', "Bân nangès, yâ?" "Èngghi." "Arapa ma' nangès?" "Nèser, yâ." "Apa, bân? Sè parlo èkanèser rè bâ'na." Aro la marè tatemmo bân malaèkat pencabut nyawa, aro la peddhâng, la marè tajhâr, nyo'-nyo' la marè. Bân kitab. Mara, dâ' emma' ghulâ bân mèyan. Ghâmpang matè. Wo, berrâ', sakè', sakè'. "Fama dhannuka bil mauti alladzi sakratuhu min sakaratihi asyaddu min 300 darbatin bis-saif?" Mara, san-mèsan ta' ngartè. Adâ' remma pèkkèrra sampèyan. Sakè' matè nèka. Lebbi sakè' katèmbhâng èyano dâri peddhâng 300 kalè. Huh. Jhâ' ècoco' duri' la nyo'-nyo'. Allah. Jhâ' ècoco' rindu la pelengngen. Siaken aduh. Huh, ya Allah, ta' nyaman ngakan. Apa polè ta' jhâ' nyambâ. Duh. Duh, ya Allah. Adâ' remma, yo. Sè seddhi'in bâ ghun ghir-maghigir, nyebbhut, Bu. Towa ta' kala. Talkèn bâjâ bâ ondhum, Bu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pambun, Pak, ngoca', "Ah, ah, ah." Empèyan jhâ' su'udzon, dhâbuna ulama. Mon sanèka, "Ah, ah, ah." Ghuru bânnè kèng ta' endâ' ka tahlil, dhâbuna ulama. Ghuru jhâ' pon ta' endâ' ka ajhâkna sètan sè ngajhâk kafir. Ya, remma kan. Mah teppa' ka pangajiân ngeng-cengngengan deh. Empèyan mon adu'a, bâdâ du'a salamet, ghuru, ghi? Ayo, Allahumma inna nas'aluka salamatan. Terros. Wa afiyatan. Terros. Bagus, terros. Terros. Op, taubatan qoblal maut, sèttong. Dua. Rahmatan indal maut, polè tello'. Wa maghfiratan ba'dal maut. Arèya sè penting. Malar moghâ bisa atobhât sabellun matè. Amin. Ollè rahmat parappa'na matè. Amin. Ollè pangapora marèna matè. Amin. Nèka rahmat nèka sanèka, jân. Talangkong, talangkong, Mas Rahmat. Kaulâ ta' bhânta sampèyan. Rahmat nèka sanèka. Ar-rahmah hiya Jibril. Dhâddhi, sampèyan adu'a, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah." Ghuru Jibril, ya. Anggep nèka. Nèka rèng matèya. Anggep Musleh. Ya, arapa jhâ' engko' dhibi'? Masa' pas non emboy di? Musleh, ya. Musleh. Arè matèya. Akhèr para rabu. Musleh rèya, ya. Wah, matèya. Pas nèngonè, innalillah. Arè pas toron. Sret, malaèkat. Pas malaèkat adhâbu sanèka jân ka Musleh. "Ata'rifuni?" Tao bân ka engko' Musleh? Ya ta' kennal, Kè. Pas kennal bân malaèkat Jibril ghân bilâ, ya. Dhâddhi kaulâ mon ta', "Bhunten, ta' kennal." "Musleh, ana Jibril, ana rahmah." Engko' rè Jibril, engko' rè rahmah, sè pènta bâ'na. "Wa hum a'da'uka," aro sè peddhâng ka bâ'na, Musleh, makè peddhâng eppa'na bâ'na, embun bâ'na, aro mosowan bâ'na, sètan, Musleh. Ya, ya Allah. Duh, ya Allah. Aduh, sadar bâ'na, Bu. Bab matè, bâ'na, Bu. Ya, ya Allah. Kena gigi terus kena nemboy. Ane, aro mosowan bâ'na, Musleh. Èngghi. Mara, famut alal millatil hanafiyah. Mara bâ'na matè Islam, bâ'na. Ètonton nyanèng sareng malaèkat Jibril. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Empèyan ta' peddhâng kan jhâ' bibirna aghuli. Mangkana jhâ' su'udzonan ka orèng. Itu alam bawah sadar. Ètonton. Sèra sè nonton? Malaèkat bisa dikejân nèng. Apa, apa, apa? Nèng kan lembângnga, sat, pas peddhâng sowarghâ. Jhâ' ngabâs ka tangkèlèn Japan. Arè bânnè sowarghâ bâu, arè naraka. Lembang. Mon ngerkelèn Japan naraka rè, arè la. Jhâ' ma'-semma' kèrè apa? Ko' ta' mandi saarè. Mana ada apa cocok. Dua sapa sè nyium mana pun. Wè, neng, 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 neng. Jhâ' nyium tanang ta' kèra entar kerkelèn Japan. Enjâ' ko' marè roll on ghi, Bro, Nyong. Dhâddhi, nèka, sret, papeddhâng ka sowarghâ. Sèrè nèka, terro onèng apa ya? Orèng sè biyasa maos sholawat saarè samalem 1000. Ebbhu? Sapa ro kana ngoca' ebbhu ro kana? Oh, kuburan. Enjâ' mara rajâ nana manu kana. Ya Allah, ya Rabbi, ma' bâdâ operator la dhâddhi kuburan. Dhâddhi 1000. Ya ngala' sè dâ-modâ. Sallallahu ala Muhammad. Otabâ Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Napa bhâi? Sè dâ'-pandâ' ro? 1000. Sandhâ' 1000. Sapa orèng sè maca'an sholawat 1000? Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Orèng nèka ta' kèra matè sampè' peddhâng ka sowarghâna. Amin. Samoghâ dhika kaulâ bân empèyan kabbhi. Sè noro' Raudhatul Ulum nèka, amin. Sè noro' Tamru nèka, amin. Ta' sèdhâ kecuali peddhâng ka sowarghâna. Amin. Ya Rabbal Alamin. Guh, pakowa kobâsa ya. Peddhâng ka sowarghâ. Ènga' napa sowarghâ? La jârèya kok sè ta' tao. Anapa polana? Karena nèka gaib. Karena Nabi Muhammad ka'dinto para rabu aberri' kabhâr, bâdâ hadis qudsi dâri ajunanèpon Allah, adhâbu, "A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar." Bi' engko' èsadhiyâ'aghi orèng-orèng sè bhâghus, roh, orèng-orèng sè soleh, roh, termasuk Musleh, roh. Iyâ, ghellur kan pèt-mèpèt, ro, Kè. Ghibur lè pamatèya, masa' patè bherri'na sakalè, dâ' iyâ. Ta' bherri'na nyaman sakalè, ghibur lè pamatèya. Oh, soleh, ro. Orèng-orèng soleh, ro. Bi' engko' tangghâ bulâ sè soleh-soleh, ro. Èsadhiyâ'aghi bân engko'. Nè'mat sè ta' pernah paddhâng ka mata. Nè'mat sè ta' pernah èkèdhing bân kopèng. Nè'mat sè ta' pernah terlintas dalam hati. Allah, Allahumma ja'alna minhum. Amin. Allahumma ja'alna minhum. Amin. Allahumma ja'alna minhum. Amin. Dhâlem kaulâ bân sampèyan termasuk panèka. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nèka tarètan sè èkabhuto. Kaulâ bân sampèyan lem-malem hadir ka Tamru. Nèka sè èkabhuto. Bânnè dhunnya. Dhunnya sakejjhâ'. Dhunnya nèka ghâmpang. Empèyan lalako bhâbhâjheng dhâng-kadhâng ollè. Tapè mènabi paparèng sè ghi' bhuru kaulâ mator, belum tentu èparèngaghi kecuali orèng khusus. Kaulâ mator nga' nèka bânnè bân-sorombân. Karena dhâng-kadhâng sè nèka, "Iyâ, Mbak, bân noro' Tamru ro, iyâ, Mbak." "Iyâ, iyâ. Arapa, Mbak?" "Ko' lambâ' ancor kolè'." "Ancor apa, Mbak?" "Tang usaha ancor." "Ghân noro' Tamru ro, ko'." "Alhamdulillah, ko'. Jâgâ satèya kolè'." Kaka'an jâgâ kèya. Bâ', jhâ' rèng pas jârèya mon sè pèkkèr. Kaka'an jâgâ kèya rè lambâ' sakè' malolo ro, nyè. Oh, jhâ' paharowa malolo. Iyâ, kara polè ra. Pas dibudin pas ngoca', "Ko' noro' kèya, ko'. Malè jâgâ. Tang usaha wa' satèya tèdung, la. Ko' malè jâgâ. Noro' kèya." Ollè sataon, pas adâ' apa? Adâ' apa? Nèka mon tojjhu' adâ' dhunnya, ya. Dibudin pas ngampol, Pak. Dâmma, Pak, ka Tamru. Apa? Ta' ollè apa, jâ'? Apa? Adâ' ko' ta' ollè, jâ'? Jhâ' rèng ghânèka tojjhuna, ya. Coba empèyan tojjhuwaghi nga' ghibur. Arapa mon manoro' Tamru? Kèng ko' malè dhâddhi orèng husnul khotimah. Matèna ko' matè Islam. Ko' ghu'-lagghu' èpateppangghi sabellunna engko' ècabut nyabâ pas tatemmo bân sowarghâ. Iyâ ta, Bâ'? Iyâ. Mon nèka sè tojjhu, pas nèng-onèng, rejekkèna èpaodi' bân Allah. Ghâruwa kèng padâ bân empèyan namen padi, rebbhâna noro', kè. Kèng mon namen rebbhâ, padina ta' kèra noro'. Mayu mon tepuk tangan, jhâ' pakopa nèng sakonè'. La, la, tarèng la tangar, kè buru la katondhu. Oke, empèyan kan namen padi, namen kabhâghusân kan? Rebbhâ noro'. Kèng mon empèyan namen rebbhâ, padi ta' noro'. Empèyan ghun dhunnya mon ollè sè tojjhu, belum tentu kabhâghusân èkaollè. Bisa napa? Tafakhur. Pas ghun ghâ'-ghâ'ân, no. Pas ghun bâta pèssè ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Èsangghu ta' cermet sè ngèdingngaghi. Arapa ma' cermet? Yâ jhâ' rèng ta' andi' kèya, yâ. Empèyan mon abhânta pèssè sambi ngabâsaghi ro sapa sè èajhâk bhânta ro. Mon padâ pabisnis, yâ atorè. Mon padâ pabisnis, ampon jhâ' kabhânta. Berri'. Yâ kabhânta. Ikuti cerita berikut ini. Bâdâ orèng soghi lambâ' apasa tok. Pasa, pasa, pasa. Pas ngabâlâ ka sèttong ulama, "Kèyaè, ka'dissa' bâdâ orèng soghi lebur apasa. Lem-malem tahajjud, Kèyaè. Qur'an rèya saarè hatam." Kabâlâ, yâ, tapana rèng soghi jâ bânnè pasa sonnat. Napa, Kèyaè? Palambâ'. Napa samalolo cè' cerrèn ghâbây apa? Halo? Hah? Bhender? Ta' ngèdhing kabhâr empèyan jâ' al-muta'addi afdalu minal qasir. Ta' ngèdhing kabhâr? Iyâ, mara, mara, kè, ko' èberri'na kabhâr satèya. Bahwa kelakuan kabhâghusân sè manfaat èrassa'aghi orèng laèn nèka lebbi bhâghus katèmbhâng kabhâghusân sè manfaat kodhu èrassa'aghi abâ' dhibi'. Ajunan kan santrèna Buya ta' kèra. Buya sè. Abana beliau, santrèna Buya, kan Aba, kan èkoca' Abuya, polana soro nganggep Aba ka ghuruna. Abuyana beliau, Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hassani, pernah adhâbu nga' nèka. Èdingngaghi. Apalah. Yâ, jhâ' la towa kana'. Rajulun wahidun min ahlil hal. Rajulun wahidun min ahlil hal. Fi mi'ati rajulin min ahlil ma'asi anfa'u min mi'ati rajulin min ahlil maqal, min mi'ati rajulin min ahlil maqal, fi rajulin wahidin min ahlil ma'asi. Artinya adalah. Pokokna bâdâ wahidun. Wahidun la sèttong dâ' iyâ. Orèng lakè', orèng lalakè', orèng sèttong. Tapè ahli abâ'na ka'dinto moccer atèna ka Allah, ka Rasulullah cinta, arèya pas berjuang è jhâlânna Allah, amoso bân orèng 100 ahli maksiat. Ajâriyâ ghi' lebbi ngontongaghin katèmbhâng bâdâ orèng ghun tokang pidato 100 bighi', termasuk enga' Musleh. Yâ kan ghun tokang bhânta, kè. Ngoca' ghellâ' dhâ-padâ. Dhâddhi 100 orèng tokang pidato, tapè odi' bân orèng sè ahli maksiat nèng sèttong, tidak akan pernah memberikan pengaruh. Sallallahu Muhammad. Pèrengngaghi. Kaulâ panèka apidato 100 kalè, belum tentu berharap ètoro' bân orèng. Palèng wah ngoca', "Dâ' remma pidato Kè Musleh?" Lebur. Ghu ètoro', jhâ' ta' ètoro'. Lebur èko. Dâ' remma Kè Musleh ro? La jhâ' molè. Arapa? Ta' lebur. Apa jadi? Tapè min ahlil hal, tarètan. Ahlil hal. Sè tèngkana luar biasa, adhebbhâ luar biasa. Bisa ngobâ ka rèng ahli maksiat sè 100 ro. Anapa? Tèngkana ya, Bas. Duh, jhâ' mon tang kèyaè kana cè' sabbhâr, wa. Jhâ' mon tang kèyaè cè' lambâ'na, wa. Jhâ' tang kèyaè, dâ' iyâ. Noro' kabbhi, nyeddhot, ro. Pangomoman. Orèng nèka mon ta' andi' sir atèna malarat, najhâ' orèng-rèng ta' atosan ka dârè-kèrè. Saghumbân-sarombân rèng andi' majelis rèya. Mon ta' andi' sir nèng lemma atèna, sir dâri abah, sir dâri ghuru, sir dâri lakona dhibi', malarat sè najhâ' orèng nèng ka dârè-kèrè. Èsangghu ta' porana, Ka'. Jhâ' pegghel. Èsangghu rèng ros-loros kabbhi, yâ. Ta' langkong, Ka'. Sè ngajhâk pentong ghulâ. Ghulâ molèya. Èsangghu rèng ros-loros kabbhi, yâ. Jhâ' rèng nèka ta' langkong. Bâdâ'ân sè bâglu' bidhâ. Nèka bâdâ sè rèng-orèng sè kanan kiri oke, nèka. Kabhâghusân mayu, kajhubâ'ân padâ mayu. Ma' pas bisa ètajâ' bân beliau. Essirra abana, essirra embana, essirra ghuruna, tajâ', Pak. Srèt. Musleh soro mabâdâ majlis. Rèng kalèma kor la bâdâ noro' kor lèntong. Mon pidato, jhâ' rèng jhât bur-lèburân. Dhâddhi orèng noro' jhâ' bur-lèburân. Kè mon pas majlis toju' ka dâriyâ, ellu ghâllu. Ta' bisa, kan, yâ? Malarat, yâ. Nah, dâro, dâro, dâro. Maso'? Maso'. Ma' ta' maso' jhâ' tang bu-rabuwân la nyo'-nyo', yâ. Mangkana dâri panèka torè. Kaulâ bân empèyan molaè samangkèn, bismillah, niyat pa'-mateppa' abâ', betul? Noro' tamru niyat pa'-mateppa' abâ'. Pola mè' bâdâ sè paraddhu, yâ, jhunna Allah. Sè ghellâ' sholawatan lèbât barzanjiyan, kaulâ bân sampèyan sholawatan ghi' bhuru pas ghi' bâdâ kalimah-kalimah thayyibah. Sè ijazah dâri ghuruna. Karowa thariqah karowa. Bânnè pas ghuna onjhân dâ' iyâ rowa. Ala, arapa? Jhâ' kèyaè dâ' iyâ kok dâ' iyâ kèya. Arowa thariqah rowa. Allah hai, Allah hai. Arowa thariqah rowa. Dâri ghuruna pajhât. Kor la noro', ma' onjhân orèng. Onjhân. Amolè mangoca'. Nyaman kor noro' sholawatan. Arapa? Onjhân iku. Banyak ke olahraga. Aduh. Berarti noro' tamru ya sehat dohir batin ya. Amin. Dohir sehat. Batin sehat. Amin. Ollè sirra ghuru-ghuruna beliau. Amin. Ollè sirra abana beliau. Amin. Sirra embana beliau. Amin. Iyâ, mon ta' pong-ngampong dâ' emma' kè mangkèn kè. Ghulâ terro ngampong. Jhâ' sapa ghellâ' malolo, ayo. Jhâ' mata èdhebân, Bok. Nga' ghulâ bân empèyan nèng ngamponga ka sèrè, ta' ngampong ka pajhât sè parlo èampongè, ro. Betul? Mon ghulâ bân empèyan, kan eppa' bân embu' padâ ta' patè jelas, kan. Èngghi, enga' Musleh, haram mon ta' kèngèng kènè' sèrè bân Pangèran. Ma' pas apidato è Tanggung. Jhâ' amèmpè kan ta' toman. Eppa'na Musleh rè tanè, yâ. Embu'na Musleh tanè. Dhâddhi nga' ghulâ rè can ghulâ, ghi' kèr-pèkkèr bi' ghulâ. Ma' hebat tang embu' jhâ' rèng buta huruf andi' ana' Musleh. Buta huruf embu'na Musleh. Ghulâ embu' ghulâ mon molaè dâri pondhuk, adhâbu embu'na Musleh. Bâdâ orèng sakè', jhung èsabâ' ka Patrang. Anapa, Bu'? Èkoperasi. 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 Operasi kan sè, Bib? Koperasi. Mon ta' buta huruf, apa ta' tao ka operasi kan? Ma' Musleh dhâddhi tokang pidato. Ya mungkin nèka bâdâ sir. Sir napa? Embu' ghulâ nèka lebur ka mon ka nyaè, ka kèyaè, cabis, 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 cabis. San la mator sareng berberingin parèksanè. "Buji, ma' la cabis malolo, mèyan terro napa?" "Bhunten, Nyi, du'aaghi na' poto dhâri parèddhu ka Allah." Sè ta' korang saarè nè embu' ghulâ malolo, sè malolo sè kaposang, sènga' jhung iyâ tan-tarètanan jhâ' atokar, bânnè. Sènga' nang sabâ sè dhisero, bânnè. Arapa? Jhâ' ta' andi' sabâ. Iyâ, ponapa sè katokar, Kèyaè, jhâ' ta' andi' sabâ. Aduh, la ta' kena hukum Muslim. Tidak ada sè katokar. Napa? Napa? Jhâ' rèng ghulâ bilân sè bâk andi'ân bâlânjhâ sakonè' ra. Musleh. Napa? Glodhok è lao' ro beccè', iyâ. Dina orèng ro soro beccè'. Napa, Bu? Orèng sè entara ngarè' sè è lao' ro tako' mè' ta' temmo sè, tako' mè' pas dula alebbu ka songay. Ghâlâdhâ kaangghuy perrèng. Tapè ghulâ, dhigghâl la ma' mèkkèrna ghânèka, mo' empèyan dhâr bârâs apa? Ai, rè, kèdingngaghi la, èngghi torè, owi ghulâ. Èngghi, kèdhi pessen. Pessen sè nomer 2, onèng kan, nèka ka ghulâ nèka. Bi' ghulâ pècet. Ta' bisa èobâ bâstowan. Sekem, sè ta' ollè binè duwâ'. Ambu, adhu, Bu. Enjâ', tadâ', èko. Torèna, adâ', èko. Duh, tolos. Sampè' sèdhâ bâstowan tenoro', duh. Adâ' sala bâdâ binè ghulâ ghi. Pas ngoca', "Sènga' bâstowan." Allah, pas-pas ghâllu. Dhâddhi berarti ghulâ bân empèyan nèka para rabu mangkèn. Saporana ngghi? Saporana ngghi? "Zara'at aba'una fa akalna." Abâna beliau namen, embana beliau namen. Mangkèn beliau sè èarghâi orèng. Musleh juga begitu, sampèyan juga begitu. Torè mangkèn namen, ana' kita malè èarghâi orèng. Ana' kita malè dhâddhi rèng molja. Amin. Mangkèn namen. Dâ' remma carana, yâ? Empèyan bân-sabbhân katamru niyat atapa kaangghuy na' poto. Bismillah. Siap? Ko' dina ko' mangkèn lesso. Ko' berangkat satèya. Arapa? Demi tang na' poto. Kan mangkèn empèyan kan ngoca', "Kodhu pottrana kèyaè, kè, kodhu pottrana habib, kè." Abâ' engko', ko'. Mènè la conto, yâ. Lè ta' adâ', lè ta' ètemmo, jâ'. Nèngghu dâri napana ghulâ jâ' rèng ta' adâ' sè kaparjhâ. Ghedhâng la kala karè. Jâ' manis kadhâri. Petthengan, yâ, petthengan. Ngolar moghâ. Alhamdulillah. Nyai terselamat. Wuh, ya Allah. Sapa sè ta' terro mon karè, ah? Karè, ya, bânnya' rèng bâji', ta. Apa nèng? Dhunnya ta' patè, èlmo ta' patè. Eppa' bân embu' bânnè pottrana, yâ. Adâ', yâ. Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ nga' nèka lesso, lesso. Paya, paya. Tapè niyat namennaghi na' poto. Napa sè ta' lesso odi' neng dâlem dhunnya? Jâ' lesso kabbhi, mayu. Mara tanya sapa sè ta' lesso? Lesso. Sè andi' kasogiyan, lesso ta' lesso? Heeh, lambâ' ghi' sang-nyangsang, yâ. Anèka onèng acarèta ka ghulâ. Onèng sang-nyangsang, nyangsang, lesso. Sala andi' pèssè, lesso aku. Musleh lambâ' ghi' ta' andi' pèssè, ngajhâr ghuru diniyah ghulâ lambâ'. Bâjârna ghulâ 200, bân binè ghulâ 200. Abâ' jâ' cokop, rè. Lesso ngajhâr diniyah. Apidato andi' pèssè, lesso. Lambâ' ghi' ta' andi' la santrè, lesso. Jhâ' andi' santrè, lesso. Bânnè ghun ana'na sè khilaf, terros ka wali santrèna khilaf kabbhi. Bhender. Huh, mon can sè mapasra nè, jhâ' santrè setrong sè ngaterraghi rèng 40. Oh, adhâ'âr kabbhi. Adhâ'âr kabbhi. Setengah kintal saarè tobu. Dhâbuna kèyaè setengah kintal tadâ' saarè. Rèng 40 èsangghu santrèn kaduwâ nè, ka'emma santrèn. Nèka. Nèka nèka. Adâ nèka nèka. Lap helap. Pasra kèyaè, pasra kèyaè. Bânnè ghun pangajhi, pangabdi, ko. Abu. Ollè sabulân la èpamolè. Anapa, Cang? Sapopona kabin, ko. Sanè mator, "Ta' ollè menurut peraturan." Masa ta' ollè, kèyaè? Tapè èyaterraghi. Èghighiri, sala, abâ' sè sala, betul? Ta' ngèdhing mèyan rè-marèn napok ngabi' 25 juta. Ngèdhing, kan? Pas du kalè ta' 50 juta. Nèka empèyan torè, bismillah. Lesso kabbhi, empèyan entar ka Tamru, lesso, ta' entar, padâ nyo'-nyo'. Ghulâ rè-bâri'in, alhamdulillah, para èkonèna bân malaèkat. Apidato man-nyaman, det, èko, sakè' kanton, langsung maso' ka rumah sakit. 6 arè ghulâ maso' ka rumah sakit, 6 arè kèya pangara entar ka pangajiân, ghâjâ' salènan nyambi 6 arè. Ma' 6 arè ka rumah sakit. Bânnè entar ka pangajiân. Nèka nè, enjân MC ro. "Ana urid," sè dâ' èron. "Anta turid," sè dâ'. "Nahnu nurid. Wallahu fa'alun lima yurid." Enjân pangara entar pidato. "Wallahu fa'alun lima yurid." Ketthok jârèya, kowe ketthok anè. Apa? Bânnè modâ larang? Larang. Èketthok perro. Marè bhendhem, dhâddhi ghulâ dhâddhi manossa ro saparo. Perro la bâdâ è kobhurân, orèng ghi' bâdâ è attas kobhur. Èngghi. Alhamdulillah nèka, pas ghulâ èpatèdung nèng sabulân, nyo'-nyo' kabbhi. Entar pangajiân nyo'-nyo', baru dâ-padâ nyo'-nyo', ango entar berjuang. Siap? Dhâddhi empèyan sè nèka, entar nyo'-nyo', ta' entar nyo'-nyo', ango entar dâ-padâ nyo'-nyo'. Betul? Kèng dhâng-kadhâng ampo èpabârâs bân Allah. Jhâ' rèng kèng dhâri rèya, kè. Mindset. Mindset. Bân rabu dhâggi' iyâ. Hadir bân ka Tamru. Matemmo. Iyâ, mon ta' nyo'-nyo', entara ko. Nyo'-nyo' ro. Mon ngoca' sènè, mon ta' nyo'-nyo', entar. Nyo'-nyo' langsung, Pak. Jhâ' mindset. Pangoca', entar bân ka pangajiân. Entara. Makè kepatè entar. Adâ' èlang nyo'-nyo'. Mara. Ya, ayo. Afkarukum aqdarukum. Apakah yang kalian pikirkan, itu akan menjadi takdir dalam kehidupan kalian. Nyeng-cengengen molo. Jadi, apa yang kalian pikirkan, itu akan menjadi takdir bagi kalian. Maka sampèyan dari berpikir positif terus. Berpikir positif. Jhâ' Allah nèser nèng ka empèyan, kèng empèyan ta' pernah menyambut nèserra Allah rowa. Nèserran Allah ka ghulâ bân sampèyan. Terro onènga. Hai ibu, bunda, ka'emma bânnya' empèyan pengeluaran bân pemasukan tiap bulan? Wat, wat. Aro jârèya cellèmet kalakèyan jârèya la. Bânnya'an pengeluaran. Tapè masya Allah, empèyan ma' po-lempo, yâ. Mon bânnya'an pengeluaran kan empèyan tadâ' sè èkakana. Tapè ternyata bânnya'an pengeluaran empèyan hat-sehat. Mon ta' kèng nèser Allah. Marèna iyâ bhâi. Empèyan bhâi ghulâ nèka asli besar pasak daripada tiang. Bânnya'an pengeluaran tèmbhâng pemasukan. Betul? Arèya, ustad nèng madrasah rowa lho, 150 sabulân, 200 sabulân, ma' cokop, mayu, mon bâdâ rèng matè ta' nyambi beddhi, ma' nyambi bherrâs. Iyâ, roko'an ngokos rèya. Bungkol, puk, dâ' iyâ. Ma' bisa. Lha rèya, mon ta' kèng kasokan Allah. Jhâ' rèng ta' sadhâjâ nè, ta' sadhâjâ apa yang kita punya itu rezeki kita. Anèka, yâ molaè ghellâ' kita èbukka' sakalè. Arè marè, arè bâbâ sè ngènom, pas ngoca', "Barokana Kè Musleh kana' èkowa." Jadi apa yang kita punya belum tentu rezeki kita. Siap. Allah. Alhamdulillah, kalangkong ghi' sè ghântheng. Lu marè. Ini belum tentu. Tor, Tong, empiyan andi' hasèl, can, 200 juta, can. Kan belum tentu rejekkèna empiyan. Bisa tuh rejekkèna dokter spesialis penyakit dalam. Salah dokter apa dia tak tahu kèya. Ya, ini lagi. Kenapa, Pak? Kan berarti dia tak tahu aja. Kenapa, Pak? Iku. Ongghuwân mana? Entar ke dokter. Kenapa, Pak? Ya, masa apa tahlil dia kena? Ya, mau entar kan geri. Sakit, Dok. Apanya yang sakit? Deh, pada tak tahu kèya. Dari kantor, Dok, dari kantor. Nyok-nyok di kantor? Èngghi. Ngatas ka bâbâ? Bâ ka attas. Curiga kaulâ nèka. Napa? Lambung empiyan nèka. Coba ghi, anu, pada tak tahu. Nolès resep. Nolèsna haram, kok ta' tao maca sakalè. Oh, tak tak. Sè guru sè tao. Apoteker. Oh, sekian. Amonè apoteker. 1.500.000, Pak. Sè padâ ta' tao ghi, 1 juta setengah. Empiyan dâ' remma. Ayo, mangkèn. Niyat kaulâ bân sampèyan napa? Al-istisyfa' bis shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bilâ ampon ngèrèng majlis beliau, al-istisyfa' bis shalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niyat atamba kalabân maca shalawat ka Kanjeng Nabi. Binè ghulâ nè èoperasi lèma kalè. Tumor sumsum tulang belakang. Apa? Wah, ngoca' ngambi' bârâmpa? Bânnya'. Bânnya', pokokna bânnya'. Enten nè, dingngaghi ghâllu. Sèttong bâkto, dokter spesialis bedah saraf pas adhâbu, "Ini kayaknya harus operasi lagi, Pak." Aduh, ancor tang binè rè can ghulâ. Dâ' remma rè can ghulâ. Ancor, ancor, can ghulâ. Jhâ' lèma kalè paghi' soro operasi polè, torè. Kaka' emma' ghulâ, torè. Tong, tong kabbhina, bâstowan. Allah, ampon. Singkat cerita, ghulâ galau, galau, galau. Ghulâ tatemmo bân Ji Mansur, nyaman. Ji Mansur nèka orèng bârâ'na compo', orèng Bâdâ. Maaf, mantan orèng lapangan. La ngartè, la. Orèng lapangan dâ' iyâ marè la ngartè. Iyâ, iyâ, dâ' iyâ, dâ. Akalongan malolo attas biyân. Orèng husnul khotimah nè, lebur arwirid. Ta' pangoca' sè nèka ghulâ. Anapa makè, Ma'? Sossa sampèyan. Binè nèka, Ji, èoperasi polè. Ah, jhâ' parcajâ ka dokter sampèyan makè. Tentang èoperasi, cermet ghulâ. Ama' dokter, ya, can ghulâ. Abâ nèka ghulâ berangkat, Ji, lagghu, Ji. Ta' kèra apa parcajâ dhi ghulâ. Jhâ' rèng dokter, masa' pas pakala ka Ji Mansur. Kan ndak mungkin, kan? Wah, persiapan ghulâ pon, bân bi' kalambhi la marangkat, hasil MRI, kan? MRI sambi bân ghulâ. Wis, rekam medik sambi ka dokter. Sala dâpa' ka dokter, tarèngè bukkaè. Ndak usah, Pak. Agghu, jhâ' Ji Mansur kana' andi' du'a apa Ji Mansur, can. Ndak usah, Pak. Acabis ghulâ, kè. Ma' kaè ka acabis ka orèng bekas mantan rèng lapangan. Bajingan. Dhâddhi acabis ghulâ, pas terkejut. Sih, ana apa sampèyan maka kanca? Acabis ghulâ, jâ' kanca. Siap, jhâ' nowan naè. Ana apa? Ta' èoperasi ongghu, jâ' ghulâ molè. Jhâ' sampèyan bâ' ghun orèng kadhâng ghulâ bâ' ta' parcajâ. Apa makè rèng nga' ghulâ bâdâ paraddhuna kèya, kè? Ai, wa' cora' jhâ' ta' patè nyaman engko' rè kana'. Akhirnya ghulâ ngoca', "Sampèyan napa, Ji, ma' mandhi, Ji? Ma' pas sampè' ka bâlâ ta' operasi, ta' operasi ongghu, Ji, padahal dokter yakin ghânèka." Èngghi, nyaman dokter, Dokter Amiril Mukminin, dokter spesialis bedah saraf. RSAL. Pangoca' nè. Ghulâ anu, makè, malaman la ghulâ bân arè. Shalawat 10.000 iku. Apa? Padâ bânnya' anyan ghulâ. Dâ' remma carètana. Ghulâ lambâ' kan rèng mellèr makè, wah. Berangkat ka Mekkah, acabis ka kèyaè ghulâ. Pas kèyaè adhâbu, "Yâ, mon terro ta' ètèng-bhântèngngaghi malaèkat, mon terro ta' ètèng-bhântèngngaghi malaèkat, bân maca shalawat, bân." "Sanapa, Kèyaè?" "10.000." "Abu." "Iyâ, apa, abu?" "Maca 10.000." "Iyâ, mon ta' patè mellèr, 1.000." Mon cè' mellèr 10.000, ghulâ tako' iku. Akhir ghulâ pas maca, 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 sampè' mangkèn. Lah, akhir ghulâ pas nèro. Nèro ghulâ sè maca 10.000, niyat ghulâ bânnè ikhlas, yâ. Binè tako' matè. Pestowan polana. Mangko' rèya. Molè ka Jember tako' arao polè ghulâ. Dâremma akhèrra, alhamdulillah nè, sampè' samangkèn alhamdulillah, keluarga ghulâ nè aktivitas biasa. Bahkan binè ghulâ bilâ kol 2, 1.30, jâgâ pon, atana' kaangghuy santrè. Atana' dhibi'. Sè 2.500 santrè kassa'. Ngawal dhibi' binè ghulâ. Onjhukon, la, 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 jhâ' ghuring polè, la, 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 bâri', anu, anu, anu. Ngawal dhibi'. Ghulâ bângon, jhâ', arapa bâ'ân ma' sampè' ngawal dhibi'? Ghulâ niyat nyokkorè sehatta ghulâ. Allah, can ghulâ. Kala ghulâ. Ghulâ 1.30. Tidur. Ghi' bhuru dâteng kol 1 dâri pangajiân, pas 1.30 jâgâ polè. Ah, wah, atana'. Abâ' la dhâddhi Bang Toyib ta' pulang-pulang. Ya, karè narèma laporan. Narèma laporan. Anu, na' korang. Jadi, ta' nemmo, nyarè Alexer. Ya, mon ta' dhuli kalowar nasèna, teppu' pèrèng bâ'na kan. Aduh, la bhâlâ mongko na' kana'. Jadi begitu, tuh. Jadi, sholawat itu penyembuh, loh. Karena Nabi itu syafil ilal. Nabi itu adalah syafil ilal, bukan hanya syafil ilal, mufarrijil kurub. Nabi itu penyembuh orang yang sakit itu. Semua penyakit nih, ngangghuy jama' ilal, bânnè illah. Ilal, kèt penyakit. Ka penyakit apa, boy? Penyakit atè. Penyakit atè rowa sè segghut dhâddhi orèng sè andi' penyakit Irian Jaya, ro. Irian Jaya, bâkna tèmor. Bâdâ tarètanna mellè kulkas dua pintu, Irian Jaya, metto polè deh. Bârâs, bârâs, bârâs. Noro' sholawat. Mufarrijil kurub, mon andi' sasossa èlang. Enten dong, kowe. Payakin. Sè satèya payakin ta' patè bâdâ, dâ' emma'. Jhâ' mon duwân rèng lambâ' mon rèng mangkèn padâ, sè ta' padâ yakinna, wa. Coba tanya sampèyan, catatan-catatan dari mbah beliau, di catatan-catatan. Jhâ' rèng santrè Syaikhona Kholil, pagghun bâdâ mal-amalan sè dhânyalèddhâ pagghun. Ca' Madhurâ ro, pagghun bâdâ sè dhânyalèddhâ mal-amal. Kèng mandhi, arapa? Yakin. Mangkèn èberri' mal-amalan jhâ' bhâi, iyâ bâsaghi sapa sè aberri' bân na'-kana', ta' ghenna ongghu na'-kana'. Èberri' mal-amalan, lancar rejekkè pas ngoca', "Ma' polor èbâghi ka engko' ma' kaè jhâ' èbâca dhibi' jhâ' ma' kaè ta' andi' HP, ko'." Abudhu oremma na'-kana'. Waduh, bâdâ sè nèka, kan? Oh, kalangkong. Bânnya' sè nèka, mangkana ghulâ sengka sè arè bellina. Èangghep jhâmo mangkèn bân na'-kana'. Dâri jhâmo, jhâmo mon terro paju sèttong kabâlâ khasiatta. Dua, kodhu sesuai bân apa sè èjhuwâl orèngnga. Jhâmo lempo, sè ajhuwâl kodhu lempo. Jhâmo langsing, sè ajhuwâl kodhu koros. Jhâmo raddhin, sè ajhuwâl kodhu raddhin. Mon celleng molo sè ajhuwâl. Sè ajhuwâl, wah, ngoca', "Wah, apa ma' ta' èangghuy dhibi', mayu pola èjhuwâl, èko." Ta' patè anu, jhâ' kana'-kana' satèya, rè. Aha. Kodhu bâdâ testimoni. Engko' bilân sè ghi' ta' ngènom jhâmo ro, nyo' dinna' ta' bisa malkot. Ghân ngènom ro, èlang. Siap, iyâ ro. Ngènom ko'. Iyâ ro. Biasana sanèka, testimoni. Ghânèka mangkèn lakona na'-kana' mangkèn. Ta' patè yakin. Sampèyan lambâ' ghi' mondhuk è Genggong, kan pernah ajhâr è Mrètè, ro. "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi, wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi." Yâ, mon ta' yakin, ta' kèra bâdâ manfaatta. Jhâ' duwâna lèng lambâ' dâ'. Jhâ' ta' manjhât ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sè kata ghulâ. Oke. Nèka Syekh Abdurrahman Bhuju' Rabâ. Syekh Abdurrahman Bhuju' Rabâ, andi' èpar nyamana Syekh Abdul Qidam. Beliau ka'dinto andi' poto nyamana Raden Abdullah, Raden Abdullah andi' potro ghuru Sultan Abdurrahman napa? Sè Raden, sè raja-raja Sumenep, termasuk Bhindra Saot dan lain sebagainya. Nè, pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bâdâ polè. Insyaallah kancana beliau panèka potra-pottrana, Kè Damanhuri Duwâ' Potè. Nèka andi' duwâ' èbâghi ka Kè Abu Bakar Dhâmabo. Parappa'na rat-malarat, ajhâ' abis ka Kètab Manhuli duwâ' potè. Padâ, Bu. Arèya bâca. Sambi nompa' sepèda bân ka Mekkasân. Napa sè èbâca? "Bismillahirrahmanirrahim. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot. Birahmatika ya arhamar rahimin." Ghulâ onèng bâri' Majhâdi. Bâri' Majhâdi. Nyamana Sirajul Munir. Bân mon entar jhâlânan, Cong, arèya bâca. Arèya bâca. Napa sè èbâca? "Bismillahirrahmanirrahim. Can eppa' tadâ' apa. Can embu' ta' pa-apa." Kaulâ mator sèdhika. Aman-aman apa nè, Nom, kopi ko? Enjâ' bân tao maca kètab, Cong. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhona Allah bâdâ ridhona rèng seppo duwâ'. Dhukana Allah bâdâ dhukana rèng seppo duwâ'. Mon can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' pa-apa. Paghi' bâdâ apa, Cong? Kèng mon adhâghângnga ka pasar, ka Karaksân, sènga' jhâ' maca nèka, dâ' rèng mellè ongghu, yâ. Yâ, mon can eppa' ta' pa-apa. Ada apa? Yâ, dâ' rèng lè-mellè, yâ. Ngangghuy jârèya bhâi, la. Birahmatika jârèya. Sè kènè', sè rajâ, padâ bhâi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sampèyan ma' ngoca', ma' pèssè kènè' èbita. Jhâ' maca kan sè èbita pèssè rajâ. Lho, pèssè kènè' èkabhuto, tarètan. Bilâ? Mon bâdâ pangemmes, rowa. Masa' sampèyan pas nyarè 100.000? Jhâ' rèng sèbuwân sè sarè. Pèssè parjuwangan, rowa. Kan pèssè parjuwangan, rowa. Neggu' peddhâng. Kan bânnè pèssè kamardekaan, mon sè mardekaan 100.000. Proklamator kan dâ' iyâ kèna. Yâ. Adhu, kejjhâ' sè mon ka pèssè dâ' sè paè èbher sakalè. Alhamdulillah. YouTuber berapa jam? 50. Jhâ' remma ampon, ghi, saporana. Hah? Ampon. La, saponapa taon? 20. Bhunten, Kèyaè. Sè ceppo' ojhân bilâ ghuru. Covid, oh iyâ. Oh, ya Allah. Èngghi ghulâ toman hadir, beliau ècapo' ojhân. Ngemmeng ro, yâ? Dimma ro? Tiris, kan? Tiris. Oh, komunitas Bismillah, yâ? Alhamdulillah. Lembo' sè ojhân, ro, yâ? Kopo, lora. Adhu, panjhâ' ono ro ojhân, Nèng. Adhu, Kèyaè, paghi' toron, pajhân ojhân. Masya Allah, luar biasa, ajunan. Jârèya jhân ojhân, paghi' noro' toron, Kèyaè. Anèka, ongghuna Kèyaè nè, makè taro'na sapè limusin. Èdingngaghi, mon sapè nè'-kènè' kan kènè' ghâllu. Kèyaè nè mangkèn ta' patè sehat, kèng èjâ-kajâ. Ta' patè sehat, yâ. Kèng èjâ-kajâ. Demi sè, sampèyan. Sampèyan ghun pellekken sakonè' ta' entar. La papan ta' kaè ongghu. Yâ, Kèyaè, rè, rè, rè. Panas, rè. Bi' ghulâ mon ghellâ' ètegghu. Panas. Bânnè darah tinggi, rè. Greges, ro. Pajhât la sanèka, dhâddhi tokoh panèka polana èabâs kadhibi', ro. Coba sampèyan mon ta' hadir, sapa sè arasana? Coba beliau ta' hadir. Bangun, Pak. Ma' mabâdâ sakalè mon ta' rabu. Orèng, bah, ta' ollè sakè' sakalè. Adhu, ya Allah. Enga' bilân ghulâ sè èoperasi orèng kajhâ' ngambul. Huh, ko' sè ngonca' korang ollè 3 taon. Mapa ghering? Dhu, dhu, sangghuy kènèyan ghering dâ' iyâ kana. Jhâ' mon orèng. Èsambiyâ bân infus dâ' iyâ. Kè Malik Sanusi mangkèn nelpon ka ghulâ, "Mara kè ko' ghâbâyaghi video kè ko'." "Arapa ko'?" "Yâ orèng maksa pakon roko' sora pidato." "Yâ marèn." Ngono, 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 kok operasi? Operasi jantung loh beliau itu. Operasi jantung Kè Malik Sanusi, mangkèn èrèng duwâ' jantung. Lesso. Kèng èjâ-kajâ. Mobil ghulâ, ghulâ. Apa sè tadâ'? Apotek, bâdâ. Mènta obat apa, mè'? Jhâ' rèng moros, mon pas moros è tengnga'an jhâlân, ghi' nyarè apotek, ghi. Kudu lengkap, ghulâ. Ghun pil lalakè' sè tadâ', ro. Ah, ada, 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 Kèyaè. Ada, ada è roma, Kèyaè. Sapè-sapè nèng tah motor, wah, dâ' remma, Pak. Wah, toron lah, mara ola. Jhâ' lebes towan. Sè bâdâ, bodrek, bâdâ. Bâdâ, pokok pilek bâdâ, pas vitamin, ghenna, ghenna, orèng pangoca', "Huh, sènga' mèyan, jhâ' lebbhi malolo." Tapè la dâ' remma mon orèng-orèng la ta' èbâghi ghering. Mara, kodhu sehat malolo. Arèya pèpèt la enga' bung-kembungan. Anapa can, mbiyan ma' jhâ' leppo, mon la temmo tel-ghâtel, lu ta' ngènom obat. Sala temmo tel-ghâtel ngènom obat, ngakan malolo. Bilâna apasa, ghulâ, pon arè apasa, sampè' berbulan-bulan. Tuan rumah ngampol. Kaènto sè amessa' ghun dhemmi panjhennengngan, ghi, pa ta' adhâ'âr. Sala polè. San ngakan malolo mangkèn neng è YouTube, ro, pangoca'. Tambah lemmo. Gemmoy, adâ' jâ' apa bârâ. Huh, mala kabbhi bâdâ. La nèka, kèyaè. Songkan, kèng èjâgâ acara, èjâgâ. Terros sehat beliau. Bilâ polè, kèyaè? Lagghu' du malem, kèyaè. Bân malem, kèyaè. Allah. Korang sarèn beliau nè. Nyè, pasarèn dhâggi', Nyè. Wah, Nyaè cè' loros, coba kan, cè' sayang ka kèyaè. Ètoro' malolo apa kèng curiga? Apa kèng sayang, yo? Kèng moncal. Alhamdulillah, ya Allah. Dhunnya akhèrat ajunan, Nyè. Allah, sowarghâ, sowarghâ. Oh, ma' nemmo cè' satèyana, yo. Sia. Jhâ' no-mano bân ka' bâdâ terro kèya ka satèya. Malarat ka' socè sadhâjâna, Ka'. Sè bâdâ lè bâkon ghighir malolo. Bâ'-abâ'ân mon teppa' ka sapalang, pangara toro' abhânta dhâr-bhendhâr, atokar. Ghi' buru ra abhânta dhâr-bhendhâr, atokar. Kèng nè'-binè' mon bâ' noro' nga' nèka nèka, noro'an sholawatan. Atèna insyaallah èator bân Allah. Sènga' mon parpanta èator, ajâwâb sala, ta' ajâwâb sala, ghi. Wah, sapa ghedor? Entar ka Kraksan, panompa' sepeda motor. "Iyâ, Mas. Aro raddhin, Mas." Bhâi jâwâb bân, yâ. "Cè' raddhinna kana', èko." "Hah, mon raddhin matang, èko." Bâh, tapè atanya. Jârèya mon ta' noro' shalawatan, mara. Bhendher èko. Pantar ka pèton mah ngoca', "Aro raddhin, yâ, Mas?" "Jhâ' kè raddhinan bâ'ân." "He, ngenyè'." Lah, sala polè. Mara, mon ta' noro' jhâ', atèna ro kerras, ro. Jhâ' sakejjhâ' polè. "Mon aro raddhin, yâ, Mas?" Jârèya jiyâ apa can bâ'ân jâ lèlè'. Mon can bâ'ân raddhin, can ko' raddhin, mon can bâ'ân jhubâ', can ko' jhubâ'. Pas ngoca', "La ngambul." Sala polè. Coba noro' shalawatan, ro. Pas bâdâ. Ya. Mangkana tarbiyah ruhaniyah ka'dinto lebih penting daripada hanya tarbiyah wa ta'lim. At-tarbiyah wa ta'lim. Pèra' ghun transfer keilmuan, sènga' mon ta' nyentuh ka atè. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, èlmona ghân lè'èrra ta' dâpa' ka atèna. Tarètan, mon nyarè rèng pènter mangkèn bânnya', kèng nyarè rèng bhendher malarat. Anapa? Karna mangkèn bânnya' orèng tako' ka CCTV, bânnè tako' ka Allah. Coba mon bâdâ toko, pas tolèsèn, "Toko ini dipasang CCTV," ta' kèra èlang, jâ. Coba pas tolèsèn, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Èlang. Coba ta' ngartè. Yâ, ghep amin kabbhi. Padâ bân jemaah umroh èghighiri sopir, wah, amin, bâji' kok. Ya, jemaah aja. Ki, nèng Misfalek, yâ. Sopir kan, sopir cermet, abis abit ghâllu, tako' èano polisi. Dhâddhi, ya, jemaah, "Ayo, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sora, sora, sora. Aduh, aduh, sora, sora. Amin." Mè' ghulâ ma' amin, mayu dhuliyân, wa' sopir ngamok. Ma' ngamok ngoca', "Ya Allah," ra èko. "Ya Allah," èsangghu amin, èsangghu èdu'aaghi. Padahal dhuliyân, dhuliyân, dhuliyân. Sanèka, amin èko. Jhâ' mon orèng kana' ngarakor la bâdâ. Mangkana sampèyan mon soro ngajhi, ko soro mondhuk, kabin. Mondhuk mayu ka dâlemma beliau, kèngèng ghu mayu mellè andi' èlmo rowa, mellè ta' èco-koco, ta' lebur kèdhingna mon ta' tao rowa. Jogol. Salantar ka Mekkah, wah rèpot makè kèyaèna pènter, alumni Mekkah, soro nyarè ta' kèra temmo jâ. "Gus, Gus, Mas, Non, ghulâ èlang, Non." Padâ, Bu. Bâdâ dimma bân, Bi', èkowa? Bâdâ è bâbâna tolèsan Arab, non. Èsarè adâ' emma, mayu. Jhâreng è bârâ' jhâ' tolèsan Arab kabbhi. Anu, nemmo engko' makè lulusan Arab, èsarè adâ' emma. È bâbâna tolèsan Arab, abbis tolèsan Arab. Jhâ' WC-na tolèsan Arab. WC-na tolèsan Arab. Aro tolèsan Arab kabbhi, ro. Apa? Pas can orèng tolèsan Arab, tolè tèdâ'. Mon neng dissa' dâ'remma, sen. Tarèng usaha ca'-lonca', dhi. Mara? Mondhuk, mondhuk. Molaè perna'. Mon terro perna', yu, èbâlâna, yu. Empèyan sè ro kowat. Pakowat empèyan. Binè'an. Mon kè lakè' rèpa' ta' kowat, ta' kèra ambu. Kè mon empèyan sè ta' kowat, ambu, nyè. Mayu. Pas ambun, pas ngoca', "Uh, ko' ta' kowat, na, mayu ambu, ambu." Ambu mangkè sè lakè' ngoca', "La, jhâ' ambu." Bân jhâ' ro'-noro' pacan ko', ngoca' apa, mayu? Ngoca' kè lakè' rata-rata tako' ka rèng binè'. Termasuk sè neggu' mik. Mang ngoca' dâremma, mana mon sè binè' mang ngoca'. Tapè mon sè binè' mang ngoca', "Ambu, na." Tampèlèng bi' ko', bân. Mara, bân, mon ambu, bân. WhatsApp, ro. Sè binè' ko' sè ngoca', tako' la. Iyâ, nyambu, jhâ', jhâ' ko' ta' ambu. Kè mon eppan ngoca', "Ambu." Ta' bisa. Ayo, Bu, Ibu, pakowat, mèyan. Enjâ' mon ngèrèm bâ manyèngan bân ana'an. Ojo sè nangès. Jhâlâning dâ' iyâ, ro. Adâ'ânan, bâ. Ajora èlang erronna, bâ. Ri'-bâri'ân bâdâ wali santri neng roma. Lebur. Maso' ka patamoyan. "Napa, Pak?" "Nyo'on aèng barokah, Kè," kowa. "Sèra sakè', kan?" "Bhunten, ta' sakè'." "Sèra, kowa." "Ana' mondhuk kanto ta' pernah." Langsung tar koperasi ghulâ pangara nyambi, anu, ngala' aèng pangara. Patolè ka pondhuk binè', tarèng bâdâ embu' la makalowar lemari. Ba, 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 ba. "Sèra empèyan, Bu?" "Rèng towana santrè kanto makè ta' pernah," èko. "Apa?" "È bâdâ emma?" "È bâ embuwâ." Adhu, èngghi. Curiga ghulâ. Sènga' rè binèna sè bâdâ è emper, orè kan. Kadhibi'ân, yâ. Bhunten bân lakè'. Kamma? Ghuru è kasè. Ah, ta' bhender. Sè lakè' mènta aèng malè pernah, sè binè' makalowar lemari lè ambu. Kira-kira siapakah pemenangnya, saudara-saudara? Ternyata pemenangnya adalah manusia ras terkuat di dunia. Mo mangkat ghulâ ka emper, pas ngoca', "Saporana, Pak, burung." "Napa burung?" "Aèngnga," kopi ghulâ. "Anapa?" "Ghuru ampon, ghuru, ghuru binèna empèyan la makalowar lemari." "Èpakalowar, pon èngghi." "Ghi' torè ghulâ molèya, Pak." Ta' bisa. Labân sè akodhung jârèya. Pakalowar, Cong, èlmon, Cong. Pakalowar tegghu sakèlan mongka jârèya. Panongghem jâna monyè jârèya. Parah, bismillah, Bu, Ibu, pakowat. Atèna empèyan, pasèpa, strong. Siah, ghâghâ. Ghulâ lebur mangkana binè nèka. Lebur sholawatan, lebur pangajiân. Ghulâ lebur. Anapa? Empèyan mangkè lebur, apa, wirid-wiridan. Atè sè ta' ghânèka, èobâ bân Allah. Èobâ. Ma' sanèka, sè roning nèka, kabbhi nèka sè bâdâ, teppa' ka orèng parlo ka Allah. Bâ èolatè empèyan, aobâna sè empèyan. Sè roning sè bâbâ sè parlo ka Allah. Bâ ngabâs ka sè attas, aobâ. Anè. Apa ta' ngèdhing kabhâr empèyan jâ' humul julasa la yusyqa bihim jalisuhum. Anèka nè, kennengngan nèka nè, sèra bisa apolong, tadâ' sè calaka'. Salamet kabbhi. Bhunga kabbhi. Apa polè, ghuru? Ghulâ sè cè' rajâna atè. Majelis-majelis sè nganèka. Ghulâ sè cè' rajâna atè, napa? An-Nabiyyu sakanal Madinah. Nabi menempati Madinah. Fazala anhal maradu. Akhirnya apa yang terjadi? Penyakit yang ada di Madinah keluar semua. Karena ada Nabi di sana. Wa sarat mahrusatan bil malaika. Dan ternyata bukan hanya sampai di situ. Malaikat-malaikat menjaga Madinah karena ada Nabi di situ. Pas bâdâ pertanyaan, "Wa kaifa idza sakana qalbak?" Bagaimana kalau Nabi sudah bersemayam dalam hatimu? Penyakit zahir èlang, penyakit batin èlang. Sampèyan èjâgâ bân para malaèkat. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga ada manfaat dan barokahnya. Suatu saat saya pasti akan kembali lagi. Selama nafas masih ada di kandung badan, tidak dikicut oleh malaikat. Oleh kicut oleh malaikat. Makè apidatoa ghulâ, embiyan pagghun buru dari tempat. Karena mon bâ' rèng matè, bâ' ghulâ la matè, bâ' ghi' patoju' è kanto. Wassalam, embiyan buru kabbhi. Dhâddhi, ter ghi' padâ lanjhâng omor. Beliau lanjhâng omor, nyai lanjhâng omor, tuan rumah lanjhâng omor, sadhâjâ lanjhâng omor. Malar moghâ ghi' bherri'na kesempatan kita untuk selalu bersolawat atas Nabi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.